Azul, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Akka ara d-nini. Akka ay atmaten, donc azul. Ḥuddu ḥennu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen. Aql-aɣ acḥal ayagi neqqar-as ad nexdem un live, ad nexdem un live. Tellement isureg-d Ṛebbi lxir-is i uxeddim. Nekni mačči n wid yettaggaden lxedma. Tellement isureg-d Ṛebbi lxir-is, yerna-yaɣ-d surtout deg yiḍ. C'est un plaisir lxedma n deg yiḍ. Donc, lxedma n deg yiḍ, teẓram akk belli dagi di Fransa lxedma n deg yiḍ, tu es bien payé. Tagi d yiwet. Tis snat, par rapport ar tmurt-nneɣ, tu es tranquille par rapport ar tmurt-nneɣ. Ayɣer? Teẓram akk, il y a des caméras, il y a beaucoup de choses. Par rapport ar tmurt-nneɣ, dagi, la sécurité tella mliḥ. Ulac d acu ara tagadeḍ. Aql-i tura le parking-agi n Lidl. Donc, avec toute la sécurité, avec mon badge, avec mes clés, avec mon téléphone spécial, direct ad tessiwleḍ i la police. Donc, yella kra. Donc, voilà, akkenni, akkagi s les caméras, s téléphone, akkelli, mais mazal-aɣ nekni newwi-d lxuf-nni n tmurt, c'est normal. Mazal-aɣ ciṭiṭuḥ akka, rrehba-nni, le terrorisme beaucoup plus, parce que tɛedda-d le terrorisme dinna, asmi ad nettaf iqerra deg iberdan. Voilà, pas mal de choses i iɛeddan fell-aneɣ, mais mazal quand même akken yebɣu yili. Neggumma, surtout nekkini, puisque meqqreɣ di leɛmer, yeggumma ad iruḥ ciṭuḥ lxuf-nni, neɣ ma amek tinni, mi ara d-truḥeḍ deg yiḍ weḥd-k, nuɣal, zik-nni, cfiɣ-d uqbel terrorisme, par exemple, meẓẓiyit, aql-aɣ deg wasif, pourtant ulac l'éclairage public, aql-aɣ deg umadaɣ, aql-aɣ deg iberdan, aql-aɣ nruḥ ar tmeɣriwin, 10 kilomètres, 12 kilomètres à pied, ur nesɛi ara transport i lweqt-nni. Nruḥ ar tmeɣra, nettagad uccanen, nettagad iqjan yessḍen, mais ulac d acu nettagad nniḍen. Atyan dɣa mi d-mmektaɣ aqjun, yenna-yi-d yiwen ay aqjun. Bon, nniɣ-as, kan i yi-d-yenna ay uccen, ad s-afeɣ abrid. Mi yi-d-yenna ay aqjun, mačči d aɣaḍ-iyi lḥal mi s-sfehmeɣ. Kunwi, la plupart, la majorité n wigi meḥsub iḥeqqren aqjun, ttaken lqima i wuccen. Aqjun, ma d-iruḥ wuccen, ad k-iḥudd a bnadem. Ad k-iḥudd, u yerna tesserxseḍ-t. Et pourtant, ma d-iruḥ wuccen neɣ yizem neɣ acu, aqjun ad k-iḥudd. Ma d-iruḥ yiwen ad k-iwet, ad k-iḥudd uqjun. Ad k-iḥudd. C'est-à-dire, ad yesseglef, ad yeẓdem, pour que son maître ulac acu ara t-yaɣen. Mi tewwḍem armi tesserxsem aqjun-nni ken-yettḥuddun. C'est grave. Ilaq, ma ak-yini yiwen ay aɣyul, ad tferḥeḍ. Parce que aɣyul, ukan mačči d aɣyul, ad tectiqem tiqqit n waman. Ukan mačči d aɣyul, ur tbennum ara ixxamen di tudrin. Ukan mačči d aqjun, ad tettɛicem s lxuf. Aqjun netta i d la caméra n uxxam, d netta i d l'agent de sécurité n twaculin. C'est un agent de sécurité, neɣ d apulis, neɣ d aǧadarmi deg yexxamen yettɛassa. Aqjun, ma ak-yini yiwen ay aqjun, la prochaine fois ay Iqbayliyen, fket lqima i uqjun. Xas d lɛebd, tsemmaḍ-as aqjun, efk-as lqima, axaṭer aqjun-nni, d'ailleurs, wid i s-yefkan lqima qqaren-as le meilleur ami de l'homme. Meɛna uccen, jamais ak-yini yiwen ay uccen. Xaṭer ma ak-d-yenna ay uccen, c'est-à-dire tu es rusé, tḥerceḍ. Ayɣer? Parce que tettagademt akk. Anwa uccen ur nečči ara tayaziḍt? Anwa uccen ur tugadem ara ma tleḥḥum i lexla? Anwa uccen ur nessexleɛ ara arraw-nwen? Anwa uccen? Ah oui, ṣafi, nekkni s Leqbayel, kullec à l'envers. Kullec à l'envers i t-nleḥḥu. Lɛebd-nni ara tafem, meḥsub, ixeddem-awen ayen yelhan. A winna d aqjun, diri-t, mmi-s n leḥram, lɛebd-nni ad ken-irekḍen, ad ken-yerkeḍ udabu, a wen-yettawi arraw-nwen ar leḥbus. Ha? Xaṭer ar dagi wen-ttedduɣ. A wen-yettawi tilawin-nwen ar lḥebs, yes-nwen, ad ken-iẓeddem s ixxamen, ad ken-yessexlaɛ deg iberdan, winna baḥ, ad s-tettaḍsam akk, ad s-tqizibem akk. Mi lɛebd-nni yettɛeggiḍen bac ad ken-iḥudd, bac akken ad wen-ikkes, justement, lhemm-agi i d-yersen ɣef iqerray-nwen, winna d aqjun, winna diri-t, ur yemliḥ ara. Bien sûr d aqjun, xaṭer iḥudd-ik, parce que ur yezmir ara wuccen ad d-iruḥ ma yella uqjun. Ah, ur yezmir ara ad d-iruḥ ad yečč tiyuzaḍ-ik. Ur yezmir ara ad d-iruḥ ad teṭṭseḍ sin imeẓẓuɣen mi ara yili uqjun am Ḥmed Aberkan. Ah, am wigi akk i yettkafaḥen fell-awen. Donc aqjun yif-iken. A wigi iheddren, a wigi yessawalen i wiyaḍ, ay aqjun neɣ ẓriɣ ara d acu, fehmeḍ? Donc, ay atmaten, ad wen-d-iniɣ, là, juste pour vous dire que tixert i tneslemt, ma tebɣam ad tgerrzem, ruḥet ad txedmem tamurt-nwen. Ṛebbi-agi, dayen, yefka-yak-id imeẓẓuɣen, axlul aldayen, yelli-yak-d allen, yefka-yak-d leɛqel, ifassen, iḍarren, ah, xas d ulac, tluleḍ-d peut-être handicapé neɣ acu, ttwaliɣ-ten c'est des handicapés, ifen ugaden yesɛan iḍarren, c'est des handicapés, ifen ugaden yesɛan ifassen. Sincèrement, ilaq ad tweqmem ciṭṭaḥ, ad tbeddem, mačči d tineslemt ara tettabaɛem, neɣ d leǧwameɛ ara tebnum, ad wen-d-ifk Ṛebbi tafat, neɣ ad wen-d-ifk Ṛebbi, Ṛebbi ur d-ittak ara tafat, tafat teẓriḍ d acu-tt, d ddunit, ifka-k-id ar ddunit, donc d tin i d tafat. Ulac acu ara k-d-yernu nnig wannect-nni. Ṛebbi ifka-yak-d iɣallen, ifka-yak-d ifassen, ifka-yak-d tazmert, ifka-yak-d kullec, c'est bon, yekfa lfilm-ik. Ruḥ ad txedmeḍ, tixer i lǧameɛ, tixer-as i Ṛebbi tranquille. Mi ad d-tekkrem leǧwameɛ, ruḥ ẓẓal, ruḥ ɛni Ṛebbi, in-as, in-as. Umbeɛd, umbeɛd. Ha-t-an a sidi, après. Xaṭi, Ṛebbi ẓer acu as-teqqareḍ, qqar-as toujours semmeḥ-iyi ma ɣelḍeɣ. Ur s-qqar ara efk-iyi-d. Xaṭer yefka-k-id déjà le fait, tu es conscient, le fait tesɛiḍ deg uqerru-k lḥaǧa, tettwaliḍ, tettmeyyizeḍ, tettqadareḍ imdanen, tettwaliḍ-ten d lɛibad, tettwaliḍ lmal d lmal, tettwaliḍ un objet, c'est un objet, tettwaliḍ tihin, wihin, tesmeḥsiseḍ, tleḥḥuḍ, tettbeddayeḍ, tessexdameḍ ifassen-ik, déjà aql-ak-id, c'est quelque chose de formidable. Donc arrêtez, arrêtez, laissez Ṛebbi tranquille, s leǧwameɛ-agi-nwen ur nemɛin ara. Tixert-as tranquille, fehmem? Tixert-as tranquille a Ṛebbi-agi, parce que ma yella d ṣṣeḥ yella, tcewwlem-t, tcewwlem-t, ur s-teǧǧim ara. D'ailleurs, atan kunwi tcewwlem-t, netta icewwel-iken. Tfehmeḍ? Laissez-le tranquille. Laissez Ṛebbi tranquille, s tneslemt-agi ur nemɛin ara, s winnat-agi, parce que ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, sincèrement, ar kra n win itebɛen tineslemt, ma twala d-tban tafat fell-as. Ar kra n win itebɛen tineslemt, ar ḥaca lmizirya, d uɣebbar, d ilefḍan ara ibubb i ṣṣura-s. Ar kra n win itebɛen tineslemt, a lukan ad yeffeg mar ṭṭlam, ma yekkes-itt la f allen-is, la f uqerruy-is, la deg uxxam-is, win itebɛen tineslemt, ar ccwal, ar d-ittucewwel, alamma yemmut. Ama di twacult-is, ama di taddart-is, ama di lǧiran-is, d leɛmum-is. Kra n win itebɛen tineslemt, d'ailleurs, j'ai remarqué, asmi d-tekcem tneslemt ar tudrin, nuɣal akk d aɛdawen, gar waytmaten, gar lǧiran, gar tudrin, i taddart ar tayeḍ. Walit d'ailleurs les interquartiers n zik, walit ma nleɛb abalu zik, walit ma tleɛbem abalu tura. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif. Walit, walit timeɣriwin n zik, walit timeɣriwin n tura. Kulci iruḥ s ccbukat, kulci iruḥ, ẓer tineslemt, ẓer tesderɣel-iken, tesderwec-iken, texdem-awen, amek i s-qqaren akken, i leqyud, sensali, deg iqejjiren, deg ifassen, deg yiles, deg imeẓẓuɣen, ẓriḍ, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Tixert i tneslemt, tixert i tneslemt, tixert i tneslemt. Ay Aqbayli, tu n'es pas obligé d'être musulman. Tu n'as rien à voir avec cet islam. Sliɣ-as i yiwen ak-iqqar, ah, après tout, deg wasmi xdem akken i k-yeɛǧeb, tu es musulman. Ba, ba, ba. Incroyable. Xdem akken i k-yeɛǧeb. C'est comme si, ur ẓriɣ ara nekkini, l'islam-agi, c'est une identité. Ah? Non, xdem akken i k-yeɛǧeb, kečč d aqbayli. Win sliɣ-ak-in. Ruḥ akken i k-yeɛǧeb, beddel, ruḥ ad thedreḍ s taɛrabt, ad thedreḍ, mais ma yemma-k d taqbaylit, baba-k d aqbayli, kečč d aqbayli. Wamma wagi, tineslemt-agi, c'est une idéologie, yiwen ur yezmir ad tt-iḥettem fell-ak. Ma d lɛebd ara k-iḥettmen ad k-yini kečč d ineslem, winna normalement lɛebd-nni mačči d netta i d-ifkan tineslemt-agi déjà, mačči d netta i d-ifkan Leqran. Ḥaca Rebbi i izemren ad k-iḥettem, wa Rebbi-agi, ma yella d ṣṣeḥ yefka-d tineslemt am tagi, nekk ffɣeɣ-t. Ffɣeɣ-t. Walaɣ-tt, walaɣ anda tetteddu, walaɣ akk timura, lliɣ-d allen-iw, walaɣ, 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 ɛaceɣ yid-sen, ɛaceɣ mbaɛid fell-asen, ttwaliɣ-ten, iwɛer a winnat, iwɛer, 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 iwɛer mliḥ, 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 ma yella tɛaceḍ ddunit-ik, kikina, immut ur yeksib, iɛac ur yeksib, immut ur d-iǧǧa. Voilà tineslemt amek tga. Ad kent-terr d inaten, d ẓar d acu, ad ttprofitin deg-wen, ad ken-ttkellixen, wwḍen tura ad snulfun leǧnun, ssawḍen-awen leǧnun, ad tɛeggeḍ teqcict daxel n wexxam, ad tregglem ukarti-nni, xeddmen-awen-tt akka exprès bac akken akarti-nni ad ruḥen ad t-bnun après nutni, ugad ur nettamen ara s tneslemt-agi, ad ken-ssexlaɛen. Aṭas, aṭas n lecɣal i mazal, les kidnapping, winnat, tuɣal lmektub, ikteb-as temmut, ikteb-as ukren-tt, ikteb-as, non, non, tukreḍ-tt, ulac ikteb-as. Ur ikteb ara, ma yella Rebbi-agi dɣa d ṣṣeḥ, existi, ur ikteb ara le malheur aux gens. Ikteb ala ayen yelhan, ma yella yefka-k-id ar ddunit, ilaq ad k-d-yefk ayen yelhan. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ttmenniɣ-awen ayen yelhan, souhaitez-moi bon courage alamma d ṣṣbeḥ. Akka, acḥal ayagi tura i kumaṣiɣ xeddmeɣ deg yiḍ. Ça fait bientôt une semaine. Mazal-iyi 15 jours neɣ acu, akka deg yiḍ toujours. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, sɛut lkuraj ay Iqbayliyen, xedmet, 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 xedmet. C'est un conseil que je vous donne. Faut travailler, faut travailler, faut travailler. Ruḥ, a xuya, ma Lezzayer ur k-d-tefki ara, sigi, wali anda nniḍen. L'essentiel, jmeɛ-d asurdi, ad txedmeḍ tamurt-ik, ad txedmeḍ ddunit-ik, ad txedmeḍ la Kabylie-inek. Tixer akk i tneslemt-agi, tuɛer mliḥ, tuɛer mliḥ. Tineslemt-agi ur k-d-tettak ara, ḥaca ssum ara k-tessum, ad k-tesderwec, ad k-teǧǧ d amellaẓu, ad k-teǧǧ d abuɛeryan, ad tleḥḥuḍ s tqendurt, s tčamart dinna, pour rien du tout. Ha-t-a, ay atmaten, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, vive la Kabylie, libre et indépendante. Donc, le 5 juin-agi, Ḥmed Aberkan ad iɛeddi en justice di Ɛin Lbayḍa. Mačči Ɛin Lbayḍa, Ddar Lbayḍa. Donc, tura, ay atmaten, Ḥmed Aberkan ur yezdiɣ ara di la Kabylie. Aql-i zedɣeɣ di Ddar Lbayḍa. Donc, puisque tamurt-iw Tizi Wezzu, ulac les tribunaux, ulac la cour, ulac, pourtant yella tribunal administratif, yella tribunal, les délits-agi, yella la cour suprême zeɛma, neɣ acu tt-sɛaqan i Tizi Wezzu, bnant annect-ilat, Larebɛa yella tribunal, Micli yella tribunal, anda akken tura Draɛ Lmizan yella tribunal, deg Iɛeẓẓugen llan les tribunaux, Bgayet yeččur ssiɛqa, et pourtant Ḥmed Aberkan ad iɛeddi, isem-is akken i tura, i Ddar Lbayḍa. Ssiɛqa Rebbi Muḥemmed, zdeɣ i Ddar Lbayḍa, rrif l'aéroport ur ẓriɣ. Ya ddin Rebbi Muḥemmed, fket-iyi axxam dinna, hani ay fken axxam di Ddar Lbayḍa, ay fken taxxamt, ẓriɣ ara acḥal, 5 snin, 6 snin, mbeɛd ad nwali. Inɛa ddin Rebbi-nwen. Inɛa ddin Rebbi tmurt am tin, inɛa ddin Rebbi n wid iɣ-iḥekmen, inɛa ddin Rebbi temɛict am tinna. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, kan ad gganeɣ deg ukarṭun seddaw tqenṭert, ar Iṛumyen neɣ Laspanin neɣ ar kulli, ma zemreɣ ad ɛiceɣ di lǧil am winna, di lqum am winna, d lɛibad am widak. Akk anda yella uɛerbub, anda yella ineslem, ma ḥwaǧeɣ akk ad d-iqerreb ar lǧiha. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, Ḥmed Aberkan, alamma d ṣṣbeḥ. Bye bye.